Mayad gabi kinyo tanan. Oh. Shout out gali kay Engineer Terdy Adarlo. Salamat gid sa imo nga gitao kamo nya kayo. Kago. Salamat gid. Salamat. Engineer. Ag sa Akatsi Boys una sa Sikimpo. Shout out ag kay sa ako magugang, kay Nong Rex, kay Nang Inday, kay Noy Noy, kay Nini, kay Bibi, ag sa andang mga asawa, ag kay Bustay ni. Oh, kay Bustay Shout ni. out Bustay ni, Shout out ag kay Bustay ni. Madam Nang Nining. Oh. Ag sa akon nga unga ito sa kwatihan. Si Ashley, ag sa kay Tatay Isoy, kay Toto Eden, kay Toto Galbi, kay Nang Chiri, kay Nang Christy, kay Colbina. Ag sa akon nga pakasa sa Iloilo, kay Nang Sonya, ag kay Nang Nancy. Kamusta ka mo da? Ayos. God bless you kinyo, God bless you katon tanan.